berbulan-bulan kita nggak upload, beberapa kali kita upload, belum ada motor-motor yang keren. Kali ini gue nemu motor, bukan motor keren sih, motor aneh. Tawa lu. Gue ngecekin motornya ada orangnya. Gue nemu motor aneh. Gue nggak tahu konsepnya apaan. Semi-semi ya ball tracker lah sebenarnya buat ngejar speed ya, kesannya gitu kan. Cuman kalau yang gue lihat nih kayak steampunk men. Steampunk, lu tahu steampunk mesin uap, tapi ini nggak pakai uap, ini pakai bensin. Nah, kali ini di samping gua ada Ambon yang dulu pakai Cafe Racer Karisma, ya kan, yang armnya patah. Kali ini dia ganti motor, pakai motor ini. Jadi kita langsung ke yang punyanya, nanya-nanya. Bon, basic nih motor ini apa, Bon? Mesin sih dari Mega Pro 2007 starter ya. Start. Volumenya gede dikit. Anjing. Yoi. Tes. Oke. Jadi ini mesin basic apa deh? Mesin mah Mega Pro starter 2007. Rangka handmade, full handmade. Full custom, jadi sekitar 85% custom loh. 85% custom, sisanya beli plug and play ya. Kayak lampu plug and play. Tapi juga di custom lampu, bro. Ini dilas dikit sama dia. Karena nggak ada yang jual. Gede, kegedean. Oh, kegedean ya. Jadi dipotong ya. Nih, dipotong sama dia reflektornya, terus dicangklopin lagi buat ini dudukan lampunya. Stang handmade ya? Stang handmade, sengaja dibuat ke bawah biar nunduk rada-rada kayak motor balap gitu. Kayak motor balap zaman dulu ya. Steampunk banget aja, ball tracker banget. Nah, ini yang gue bikin rada sakit mata juga nih. Shock breaker depan ini pakai apa sih? Handmade juga. Pakai per mobil ya? Per mobil, namanya Leaf Springer. Live Springer apa Live Springer? Live. Jadi gimana ya, sistem pengereman zaman dulu lah. Oke, jadi motor tracker zaman dulu. Oke, jadi namanya apa? Namanya apa? Motor enggak, tadi namanya Live apa? Live Springer. Live apa live? Live apa live? Ya, jadi kawan-kawan, Live itu kiri, live. Itu left. Oh, left. Oh, live buat naik turun gitu. Itu lift. Jadi kawan-kawan, mohon kalau untuk berbahasa Inggris SPOK-nya harus jelas, kawan. Nah, kita lanjut lagi ke depan. Ini kan yang kata lo Springer hidup itu ya? Berarti Live Springer. LEAF. Terserah dibacanya apa. Ya, pokoknya itu ya, LEAF. Live Springer. Springer daun lah. Springer daun ya kan. Leaf Springer ya, jadi Springer daun. Jadi konsepnya seperti itu. Kalau di Indonesia bilangnya cangkrang ya. Beda bentuk sih cangkrang. Tapi model-modelnya mirip cangkrang gitulah ya. Nah, sejenis lah ya. Nah, kita lanjut ke depan. Depan ini ya konsepnya tetap Leaf Springer itu ya. Springer daun, dan kita ngelihat ke pelek. Pelek ini handmade bukan sih? Pelek handmade ya? Ring 21. Ring 21 lu ngambil dari pelek standar yang jeruji, dibabat jerujinya, tutupin bolong-bolongnya, bikinin ini apa? Tromol bosan ya. Sama dibikinin palang. Yuk, ini beneran ribet. Nih pengerjaannya berapa bulan nih lu pesen ini? 1 minggu sih beres. 1 minggu beres ya. Asal ada cuan. Yang penting itu cuan. Apa bukan begini cinta, tapi begini cuan. Ya, cuan for life. Ya. Nih pelek depan belakang handmade, bro. Nah, kita lanjut lagi ke sistem bagian rangka. Lo naik dikit apa, Bon? Nah, berdiri dikit kayak orang lumpuh lu. Nah, ini kita bagian rangka. Jangan lanjut bagian rangka deh. Kita ke ini dulu nih. Ini namanya apa sih? Segitiga ya? Fork segitiganya ya. Ini juga handmade juga. Sepaket sama Leaf Springer ini ya. Springer daun ini. Oke, kita langsung lanjut ke rangka habis itu ya. Rangka ini rolling handmade ya. Handmade semua. Dan ini pakainya sistemnya apa sih kalau pipa begitu tancap kayak gini? Namanya sih kenik. Kenik ya? Kenik. New. Jadi dia modelnya
colokan-colokan gitu. Jadi kayak macam lo begini terus plek, nah begitu. Pas ya. Nah, terus dilas pakai las kuningan, bukan las babet atau las listrik. Jadi biar dia kalau las kuningan tuh modelnya dia rapi sama dia ngisi setiap celah-celahnya. Lihat dong sini, tuh las kuningannya. Tuh dia las kuningan. Jadi dia ngisi setiap celah-celahnya. Sampai ke bawah-bawah tuh. Lanjut ke bagian, nah ini nih, ini pedang bacokan apa celurit sih? Sengaja sih buat ngoper sama kopling sih. Oh jadi ini persneling. Kita lihat kopling. Kalian koplingnya, lo bayangin bro ribetnya ketika lo pakai persneling begini, ininya di sini, stang begini, edan. Lo buat kawan-kawan yang masih sudah tua, tidak direkomendasikan naik motor ini, cukup. Nah jadi kita lanjut lagi ke bagian jok. Jok sih sengaja dibikin single seat. Single seat. Modelnya begitu. Jadi modelnya dia kayak air gitu ya. Jadi kalau misalkan yang naik aceng di sini, Auto apa ya? Tahu ngobrok lah. goblok. Karena dia masuk dalam pantat ya. Jadi otomatis nih motor slep, ketika aceng berdiri slep, motor tuh ke bawah ya. Tidak memadai Coba soalnya. aku praktekin. Masukin tomang. Kamu praktekin. Tuh kan? Hilang motor. Ketutup sama paha sama pantat ya kan. Lu pantas buat gua. Nah, ini ada yang lucu lagi. Ini dibikin kayak buletan begini, ini biar apa sih? Sengaja sih biar gimana ya? Biji nggak bergetar gitu ya. ini buat tempat biji bro. Ketika lo naik di sini nih gue praktekin ya. Ini buat pantat. Oh ya bener pas bro. Ketika lo di sini biji tuh otomatis langsung beresap ke sini, selek gitu. Jadi nggak ketekan gitu. Oh sama iya. jok. Karena ketika nih motor jalan bergetar ya kan, jadi nggak ketekan sama pas pagi begini tuh nggak. Ya rada inilah ya, rada kelindungi. Safety bagian biji. Yo, safety bagian biji. Oke, lanjut lagi kita ke bagian belakang bro. Di bagian belakang kita akan bahas tentang arm. Arm ini dia juga hangat ya, hangat semua. Tuh, lihat bentuknya artistik, rem dengan pipa, ya kan, kayak motor sport zaman dulu lah modelnya, motor-motor balap zaman dulu, rakitan gitu dia. Terus kita bisa lihat juga di sini, lo bisa ngelihat gear. Ini juga custom kan? Bikinan semua sih. Bikinan semua kan, ini namanya gear buta, ya kan? Jadi dipasin buat motor custom ya, khususnya kalau atau nggak buat motor-motor yang gearnya udah nggak diproduksi lagi, dia beli gear buta, ntar dia bikin sendiri, bener nggak? Setelah itu kita mau lihat ke bagian mana lagi ya? Bagian sistem pengereman mungkin. Di sini juga cuma rem depan doang. Belakang. Rem belakang doang di sini, rem kaki doang. Knalpot juga ya, memang juga custom. Jadi full semuanya ini custom bro. Jadi yang dia beli ini yang gua rasa nih ya, kayak macam ini apa namanya? Filter bensin, terus sistem pengereman, terus tutup tangki. Nah tangki ini juga custom kan lo? Custom bikin sendiri, makanya dia nggak ada yang jual. Lampu depan, nah sisanya custom semua. Sisanya handmade. Jadi nggak ada yang beli. Jadi Bon, daripada gue banyak ngomong nih Bon ya, kan orang-orang pasti nanya nih, gue boleh tes drive nih? Boleh sok kalau bisa. Ya, gue coba ya. Jadi kawan-kawan, seperti biasa, yang saya ajarkan ke kalian, ucapkan mantranya dulu. Nah ini mantranya ada versi baru. Hom wilaheng, pujo padapu, pinjal tu maning asu, murup motorku. Lah, tar dulu, sangkut. Hom wilaheng, pujo padapu, tumbal pinyak. Hom wilaheng, tumbal pinyak. Ribet bro. Om wilaheng tumbal pujo pajapu tumbal tumaning asu murupa motorku. Loh. Biar makin keren gua harus pakai helm bro. Karena kepala kita bukan terbuat dari karet atau baja ya kan. Kita harus pakai helm.
Jangan lupa dicetrekan. Kalau nggak ada cetrekannya, diikat-ikat aja kayak gini kayak saya, itu biar aman. Dan rokoknya buang dulu, karena ribet nanti. Jadi Hom wilaheng pujo pajapu pinjal tumaneng asu murupa motorku. Brother, gua tadi nggak lama nyobain motor. Setelahnya pulang yang bawa dia, karena nih motor buat gua susah dikendalikan. Setidaknya gua bisa jalan sebentar doang. Cuman buat gua pribadi sih gini, dari lebih asik lu mendingan ada pengalaman riding experience daripada lu cuma ngevlogin situasi di jalan sambil ngomongin orang-orang di jalan, ya kan. Setidaknya lebih baik kami orang bodoh ini yang mencari experience baru dengan merusakin motor orang-orang seperti dia. Jadi gimana nih, motor ada rencana buat dibuang nggak? Kilo ya. Jadi terima kasih buat brother gua Ambondomi yang lagi usaha di Holy Kicks-nya ini di apa? Sus Cleaning ya. Jadi thank you brother, buat teman-teman. Jadi sekian riding experience dari kami, review motor Stimpang Bolt Tracker yang kita dapatkan di jalan ini. Jangan lupa kalau lu nggak demen, tinggal lo swipe, ya kan? Jangan di subscribe, jangan di like, jangan ditonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.